Aquí traje la comida. Con cuidado. Abrimos el balde. Lo cerramos. Con cuidado, ahí voy. Ahora bajamos la grúa. ¡Ah! ¡El maíz! ¡Este maíz es para la vaca! Buen provecho, vaquita. Hola, caballito. Te daré una rica zanahoria. ¡Hola a todos! ¡He traído las bayas! ¡Hola a todos! ¿Cómo están en la granja? ¡Hola, Felipe! Estamos casi listos. Solo nos faltan las bayas. Felipe, ¿me ayudas a cambiar mi grúa por el gancho? Por supuesto, te ayudaré. Para cambiar tu grúa necesitamos un destornillador. Yo no lo tengo. Necesitamos comprarlo en la tienda inglesa. Yo te ayudaré, excavadora. Lo traeré en mi balde. Camión, ¿y tú sabes cómo se dice destornillador en inglés? No. ¿Y cómo? Destornillador en inglés es screwdriver. ¡Ah! ¡Screwdriver! ¡Sí! ¡Screwdriver! ¡Correcto! ¡Así es! ¡Es muy fácil! ¡Destornillador, screwdriver! ¡No te olvides de saludar! En inglés se dice ¡Hello! ¡Hola! ¡Hello! ¡Good morning! What would you like? Necesito un destornillador. Screwdriver. Come with me. This is a spanner. This is a hammer. And this is a screwdriver. Aha! Justo lo que necesitamos. Screwdriver. Okay, let's check out now. Hmm.
The screwdriver costs 10. Bip, bip. Aquí están los 10. Thank you. Come back soon. Y a ti muchas gracias. Adiós. Felipe, ya regresé. Y con el destornillador. Muchas gracias. Ahora sí, a trabajar. ¡Y listo! Ahora puedes recoger las vallas. ¡Con gusto! ¡Ajá! ¡Todo listo! ¡Genial, chicos! Hoy ha sido un día genial. Y no se olviden que destornillador en inglés se dice screwdriver. Y si es que quieren saber más de inglés, no se olviden de ver el siguiente episodio. ¡Adiós!